naiakkan lagu Singgalang dulu. Kito naiakkan ka lagu nan partamo dengan mangucapkan Bismillahirrahmanirrahim. Kandak dari Ketua Porbi Rejang Utiah, sairiang janjian kudun 50.000, judul lagu bakandakan Pinang Sarumpuak. Nan partamo mangucapkan salamat bagurasa malam suntuak kapado dunsanak nan basamo nan lai tibo. Kok indak tasabuikkan namo ciek-ciek, kok indak taimbaukan gala surang. Salam dari Ketua Porbi. Dak lupo juo ucapan salamat untuak kedua pangantin, semoga hidup bahagia. Ko lagu panaragaan Ketua Porbi, sairiang jalan janjian kudun, Pinang Sarumpuak. Dari Jekudun jo Ketua Porbi, dipapanjang 10.000 ka lagu nan iko. Indak ado bana si pangka panah nari batuah. Baujan kami di tapi pentas, wah. Tu pasan dari Jekudun. Ado si pangka panitia, tolonglah patinggakan. Nan jan baujan-ujan. Jekudun, baitu juo Ketua Porbi. Dari Dayun dipapanjang ka lagu nan iko. Nan partamo, ucapan salamat bagurasa malam suntuak kapado saluruh dunsanak nan lah hadir pado malam kini. Indak basibak jo basisiah, indak bainggo jo bapateh. Salam dari Dayun, ucapan salamat untuak kaduo pangantin. Semoga hidup bahagia. Naiak Bu Aji agak sanang mulai. Kok lai buliah pintak jo pinto dari Dayun. Tolong Bu Aji, tambah geleng jo paruih daripado itu. Gelengkan Bu Aji. Ketua Porpi, dipapanjang 10 taun lai lagu nan iko, baulanglah baliak ti, masuak aia talingo Bang Yud, kalau mandanga batua itu. Lai ati. Atau dari Tapi kito papanjang ka lagu tadi ko. Palapeh hati nan taragak pado malam kini ko. Dek ujan batampuah pado malam ko. Tolong imbaukan bana, Dapian dan Sek Tujuah Pantun. Ha, tadi. Oh, tapi sabalun Dapian dan Sek Tujuah Pantun, Bang Yud. Dari Dayun, tambah dipapanjang, batanyo pulo ka Ibu Aji ko ciek. Lai kenal jo Ibu Aji, jo Dapian dan Sek awak tu lai. Batanyo dari Dayun. Ha, kato Ibu Aji. Ya, dari Dayun juo. Dari Dayun, bapasan pulo ka Mak Pian dan Sek. Mandanga Yanti lai badanyo dek Dapian dan Sek. Tapi mato Mak Pian dan Sek, atau ka sandiri juo, ba, ado sabana juo. Bapasan dari Dayun. Tambah pulo 10 dari Nyiak Kudun. Kato bajawek dari Nyiak Kudun. Iyolah Nyiak Kudun manjalehkan ti. Kalau nan Ira napa tu ti, untuak ka tambah-tambah tu sajo tu ti. Atau pasan Nyiak Kudun. Dari Kucing Aia, tambah 10, dipapanjang ka lagu dari ko. Bapasan pulo ka Mak Pian dan Sek, itu pulo kalabihannyo Mak Pian dan Sek malam kini. Sajak sudah jalani tantaman ka patang ko, lah pakai ajudan pulo baliau kini. Nan ajudannyo, inyiak